Uthi ngelaa xesha ndandimisa le Sivuyile, ndandimisa ukuthi mayize iza kuncedisa, iza kutshintsha iimpilo zabantu baseWhittley Sea. Kuba injongo yam iWhittley Sea mayibe yindawo ehlonitshwayo apha eSouth Africa. IWhittley Sea mayibe yindawo evelayo xa kuthethwayo eSouth Africa. So yiloo nto ke ndathi ndamisa ke ngoku le NPO kuba injongo yam ndifuna into yoba iWhittley Sea mayivele kwisport, iWhittley Sea mayivele kwiskill, iWhittley Sea mayivele kwinantsika kwi-acting industry. So yinjongo yam leyo ngale Sivuyile Youth Development Centre. Ngoko ke ngokwenjongo yam ingathi ndiyayibona ukuthi kancinci kancinci andiyingxamelanga, kancinci kancinci ingathi iyenzeka le njongo ndandinayo ngelaa xesha ndandimisa le Sivuyile Youth Development Centre. Uba ndive kakuhle phaa kulaa look phaa kwisport ubusithi kukho abantu umntu waseNigeria Yes. oke wamfaka qha andikhumbuli uba mhlawumbi kodwa ikhona league umfake kuyo. Yes. No-coach waseGermany. Ingaba mhlawumbi wawudibene njani nabantu ba-international? Yes, iyandothusa loo nto leyo mhlekazi wam. Iyandothusa andifuni ukuphosa kuba umzekelo mna zange andikayi mna eGermany, uyayibona? Andikayi eGermany kodwa ke ndinomntu waseGermany, uyayibona? Kuba kaloku le nto i-football iyathungelana. Kunomfana kuthiwa nguNuno. UNuno ngowaseGhana. UNuno uhlala apho unendlu owayithengayo eJoburg. Uba nexesha abe lapha aphinde ahambe abheke enantsikeni eGhana. Asuke eGhana ujikeleza zonke ezi nantsika ezi-country. Ngumntu osoloko ejikeleza naye uyi-agent, uyi-football agent, uyayibona? UNuno into ayenzayo ngelinye ixesha because xa ungumntu usenza le nto uyenzayo funeka into yoba umane usebenzisana nabantu ekukudala bekule field, uyayibona? Iyancedisa loo nto leyo. Ungathi kuba wena just ufika apho okanye usenza le nto uthi hayi mna ndizokwenza le nto andifuni udibana nabanye abantu, uyabo? I-football ayifuni loo nto leyo, uyayibona? I-football inabile. So now apho ndihamba khona mna ndizenzela ubuhlobo, apho ndihamba khona ndizenzela ubuhlobo, apho ndihamba khona ndimisa ngakumbi le brand because kaloku andihambi nje ndimisa le brand. And le brand xa ndiyimisayo funeka into yoba ndiqiniseke ukuthi ke ngoku umntu wonke xa adibana nale brand aqiniseke ukuthi umnikazi wale brand, uyabo, wenza into ayithandayo and xa isenza into ayithandayo futhi wenza sure ukuthi akukho player okanye akukho coach ingafumani because kaloku umsebenzi wam kukuqiniseka into yoba iplayer ngeplayer ifumana i-contract. Umsebenzi we-agent kukufunela iplayer umsebenzi. Umsebenzi we-agent kukufunela ikhowusha umsebenzi, uyabo? Yeyona nto andizawuthi ndibe neplayer ephantsi kwam ogqiba le player ihleli endlini ayisebenzi kodwa ndithi ndiyi-agent yale player. Umsebenzi wam kukwenza sure ukuthi andinaplayer ingena-contract, zonke iiplayer zam funeka zibe nee-contract. So now lo mfana ke ndadibana naye ke ngoku uNuno uthi abe neplayer, hey Brian ndinale player maan and njengoba ndinale player ndirhalela into yoba zize apha e-S_A, ndenza umzekelo, zizawudlala apha e-S_A, uyabo? Ndiyayirhalela maan awunoyizamela kwithim ethile, ndenza umzekelo ngeChippa United. Hayi ndiyayirhalela maan idlale kuChippa, uyabo? Qha iChippa ayimazi yena, yazi mna, uyabo? So andinike ke ngoku laa player, uyayiva, ndiyenze eyam laa player kwiChippa because kaloku umntu onobudlelwane oburayithi neChippa ndim, uyayibona? So ndiyenze eyam laa player ndifike ndiyise kwiChippa ifumane i-contract, uyabo, ngobuso bam, ibe umnikazi wayo uyabo, inguNuno, uyayibona? So yile nto ke ngoku uthi ke ngoku ndisendodibana nabantu basenantsika kwezi ndawo ahamba kuzo, uyayibona? Uyadibana nokhowusha engena-contract ikhowusha, uyabo? Ithi ikhowusha hayi maan ndirhalela uyawusebenza e-S_A, ndirhalela uyowusebenza, uyabona, eAfrika but kwi-top league eAfrika, uyayibona? Athi ke ngoku uNuno hayi ukhona umfana, uyabo, one-connection e-S_A
neetim zase-AC une-connection ne-country ethile endisebenzisana naye, uyayibona. So mandikunika i-contact yakhe, uyayibona, ukuthethe naye nijonge uba ningathetha nimisana nisithini na. Ngelinye ixesha ndive umntu endifowunela, zange ndadibana naye, athi, hayi man Brian, sorry man, ndifumene i-contact yakho, uyayibona, nge-agent uNuno, uyayibona, uyabo, waseGhana, uyayibona. Sidibene e-Italy, uyayibona, ndenza umzekelo, uyayibona. So sancokola kwavela igama lakho, uyabo, waku-introdyusa kum uNono, uyabo, kuba wena usenantsikeni and nabe ndisithi ke kuye ndirhalela into yoba ke ndifumane ikhontrakthi e-SA. So now ndifumene ke njalo kuba ndirhalela into yoba mandizawusebenza kwelo cala lase-SA. Sendithetha ukuthi ke ngoku ngelinye ixesha ke ngoku ezi khowusha okanye ezi players ndizifumana mhlawumbi ngokuthi zinikwe inamba yam, mhlawumbi yenye yee-agents endisebenzisana nayo okanye yenye yee-players zam. Because laa player yam yaseGermany iyakwazi into yoba idibane nenye i-players, ziyancokolelana mos ii-players, uyayibona. Ziyancokolelana ii-players xa zidibeneyo ithi, hayi man, i-agent yam mna indiphethe kakuhle, uyabo, and yenza oku noku noku. Umntu mos uyaqhayisa nge-agent yakhe, uyayibona. So now ke ngoku naleya ke ngoku iplayer aqhayisa kuyo ibe nomdla, ibe neminqweno ukuthi tyhini, hayi man, indenzela bad le ndisebenza nayo, ndisebenza ngendlela enantsikeni, uyabo, ekufaneleke ukuthi ndisebenzisana nayo kakuhle, uyandastand, uyabo. So hayi man, uyabo, mhlawumbi seyizawuphela ikhontrakthi kunye nayo, mandilinde iphele ikhontrakthi. Ithi iyawuphela ikhontrakthi ndive umntu sendifowunela, hayi man, bendisebenza ne-agent ethile qha ibingandiqhubi ngendlela, uyayibona. So now andiyihlaziyanga ikhontrakthi kunye nayo ngoku iphelile ikhontrakthi. So ndirhalela into yoba ndibe nekhontrakthi kunye nawe, uyayibona. So zizinto ezenzekayo ezo, uyayibona, uyabo. Ufumane ikhowushi, ufumane iplayer ube wena ungakhange waya kulaa country yayo, uyayibona, qha ke kuba ke ukuthungelana nokunikezelana kweekhontrakthi, uyayibona, kwenzeka inantsika iikheyisi ezinjalo, uyayibona. So kula macandelo mathathu wabalileyo, i-skills, art kwakunye nesport, ingaba yeyiphi eyona passionate kuyo okanye ngayo? Yeah man, yabona sisport, andifuni uphosisa. Unobangela uba ndithi sisport ne, ndidlalile isport, ndidlalile i-football, uyayibona, ndidlalile i-football, andifuni nokuphosisa. Ndikhulile kuyo, ndakhula and ndafumana abazali bam, andifuni uphosisa, bandisapotile mna kwisport because abazali bam ngabantu abasazi isport, uyabo. Utata wam wayesebenza kwaGrinica esaphila kudala, uyayibona, eyi-foreman phaa kwaGrinica, uyabo, engumaneja phaa wenantsika we-football, engumaneja, engukhowusha, uyabo, eneepozishini ezininzi phaya, uyabona, kwaGrinica, uyayibona. Into ebeyenza uGrinica phaa ngelaa xesha kaJoni bekukho i-national tournament ibisenzeka eDurban, uyabona, ooGrinica bonke bebedibana eDurban. Into ebeyenza, uyabo, bendingumntana wesikolo ke ngelaa xesha, uyayibona, ebendithatha undicela, ku-class teacher wam, andicele kayilela xesha because iveki yonke besiba phaa eDurban, andicele ndihambe ndiyodlala enantsikeni, ndiyodlala khona, bendingu-goalkeeper, uyabo, ndiyodlala phaa kwitimu yam. Sendithetha ukuthi i-football apho ndiya khona yile nto ndiye ndahamba ndade ndakule ndawo ngenxa ye-football because of ndiye ndadibana nabantu abethe nabo bandisapota kuyo kwi-football, uyayibona. Because ndithe mna ndidlalile kunantsika kwi-local kwi-football and ndanyuka futhi, ndayinyusa itimu bendiyidlalela ngelaa xesha, ndanyusa yapromowuthwa, because mna ndiqale ukudlala kule league kaVodacom, yayinguVodacom kudala le league kuthiwa ngu-A_B_C ngoku. Because mna unyusa kwam itimu bendiyidlalela iNew Chiefs ndiyinyuse ngo-1998, upromothwa kwethu ubheka kunantsika kuVodacom. Ngelaa xesha ke uSAFA wayedlala, so thina besidlala kuSAFA border, kwakusekho into zeebhoda zeTranskei ngelaa xesha ke bendidlala ngelaa xesha likaVodacom and upromothwa kwethu ngelaa xesha ibilelaa xesha bekusekho ooSAFA border, ooSAFA Transkei, uyayibona, thina besidlala kwicala lakaSAFA border, uyayibona, uyabo, ngo-98 kulaa season ka-98-99 uqala kwam unantsika unyuka. So ndiyidlalile into phaa kunantsika ku-10 years ndidlala kuVodacom because ukuyeka kwam phaa kunantsika kuVodacom ndiyeke kule season ka-two
ka-2009, 2010 ndabe ke ngoku isizini yam yokugqibela ukudlala. Nalapho unobangela uba mandiyeke ndibethwe yi-age because besendiseKapa ngelaa xesha ndifika kule team kuthiwa yiSantos, Sanlam Santos. Xa ndifikayo phaya nditrayela ndathathwa ndasiwa kwi-first team i-2 days, ndasiwa kwi-first team ndasiwa kwi-reserve team. I-reserve team ukhowusha wayo ibingulo khowusha ukwi-Sundowns ngoku bathi nguDavid Nothwane, ndomkelwe nguye kwi-reserve team yeSantos. Ngelaa xesha ke bebeyi-Mitchells Plain United ibidlala kuVodacom i-reserve team yeSantos, so ndasiwa ke ngoku kuyo uyayibona. Naphaya ndiqhubile phaa kakuhle. Xa ndifikayo oogoalkeeper bendikhompitha nabo ibingabafana bangamakhaladi oko benyuka beyi-under ntontoni, under 13, under 15 uyayibona. Ngelaa xesha mna ndiye ndafika mna beyi-under 19 uyayibona. So ndakhompitha nabantwana ubona uba ndine-experience but iproblem ngelaa xesha already besendireach i-30 years uyabo. So ke wathi ne-owner uGulam, Brian ngendlela odlala ngayo uyayibona kukhona uza kwitrayeli uyabo sowunale minyaka ubuhleli phi ixesha eli. Ndabe sendimxelela ke i-situation yethu ke yase-Eastern Cape, you understand. Qha ngokuqava ngelaa xesha ke bezingekho neento zikhoyo ngoku, iinto ze-agent uyayibona. So ngokuqava kwam uyayibona ndavele ndaziyela eKapa uyayibona. Wathi ke ngoku uDavid Nothwane, Brian unayo into yonke and ndiyathanda usebenza nawe uyayibona, but because of i-age asikwazi uthatha wena sikusebenzise kukho abantwana uyayibona. So now ngcono into yoba mawuthini mawuxhome ii-boots uyayibona, mawuxhome ii-boots ekudlaleni ngenxa ye-age then ndiqale ke ngoku i-coaching uyayibona. Ndincedise as i-goalkeeper coach ye-reserve team uyayibona. So ndayirejektha ke because of zange ndiyamkele into yoba ndizibone sendiyeka udlala ndisathanda ukudlala uyayibona. Kodwa ke emva kwexesha I think emva kweenyanga ezithile ndayamkela ke loo meko uyayibona. Ndaqala ke ngoku uyokwenza ke ngoku i-coaching, ndaqala ukwenza i-coaching ke ngoku ndaqala uyokwenza ke ngoku i-sport uyayibona. Ndazixelela into yoba bona ndizixelele into yoba ndizawusebenza nge-football then xa sendisuka ebaleni ke ngoku mayibe khona into endiza kuyenza but uyabo eselapha kwinantsika uyabona kwalapha kwi-football uyayibona. Yinto ndandizixelela yona yayiliphupha lam ukuthi mna ndode ndiyongena engcwabeni ndisebenza nge-football. Uba andikho baleni mandibe ngaphandle okanye ndenze loo position ndiyenzayo but kodwa still ndisebenze kwange-football uyayibona. Nyhani ke ndiyenzile i-coaching but ndabona ukuthi hayi maan andiyithandi i-coaching uyabona because isebenzisa kangaka ngexesha uyabo. Namhlanje xa ungukhowusha mos namhlanje uyathandwa zii-players uyabo, uyawina ngomso. If uba awudlali kakuhle ii-players ziphinde zikujikele ndabona ukuthi andithandi uba sebhenshini uyabo. So mandihambe ndenze inantsika mandijongane nomcimbi wenantsika we-agent uyabo, ndizidivelophe apha kwi-agent uyabo. Ndiathende iikhosi ezithile uzama unantsikela uziphucula kweli cala lenantsika le-football agent. So ke ndiye ndenza njalo uyabona ke andisebenzi ngoku ndiphantsi kwe-pressure because ndisebenzela into yam uyabo. Qha mna kutheni ukusebenzisana naloo team uba loo team Brian sifuna iplayer ethile eneminyaka ethile, mna ndikhupha kwi-database yam uyabona. Uba andinayo ndiyayazi ukuthi ndiya because into endiyenza ndijikeleza lonke yonke iSouth Africa ndiyajikeleza. Apho kudlalwa khona ii-tournament funeka ndibe khona. Iplayer endiyibona idlala bhetere phaa funeka ndiyayithatha ndiyifake kwi-database yam. Ndenzela ntoni? I-team xa ifuna loo player uyabo ndiyazi ukuthi okay loo player ndinayo kwi-database ndandiyifumene kwinantsika kwi-province ethile, ndandiyifumene kwi-area ethile ndandiyoathenda i-tournament eyidlala phaa uyabo. So ngoku ndisebenza kamnandi noba ndiphumile ndiyazi uba ndiphumela into yam uyayibona. So sendithetha ukuthi yona lena andifuni uphosisa ndisebenza nje kamnandi andinastresi uyabona. Yeah. Okay. Ingaba mhlawumbi ke kule minyaka yonke uqhuba ingaba zeziphi ii-challenges oye wadibana nazo? Heyi mister. Heyi ngumcimbi lo we-challenge. Uyabona ndithi uyabona umsebenzi wam uyabo, noba ndiyaphi, noba ndileli kuloo hotele ngelinye ixesha mhlawumbi ndenza umzekelo, nantsi inantsika uyabona i-team eseJoburg uyabo, nantsi iWits uyabo. Ndikwenzela umzekelo ngale player yam uSinothemba yalapha uyabo apha eWitlisile uyabo. Ndaya naye ndamsa kwiWits before afumane laa car accident uyabo. Xa ufika phaya uyafika lo mntu uyatrayela bayam-asesa
Yabo, because ii-players zam mna andinazo kwi-open trials, andiyenzi loo nto leyo. Kwi-open trials mna ukuze iplayer yam ndiye nayo ethimini funeka inoba indibhalele i-invitation, uyabona, ibhale i-invitation, Brian, khawuze maan nale player yakho sifuna ke siyibone nje iveki, uyayibona, izawujima no-first team ukwenzela uba sizoyibona kakuhle. I-open trial uyayithatha iplayer yakho uyise eKapa, phaya xa ufikayo abantu abaze kule open train bayi-4,000, yebo. Xa bayi-4,000 phaa masibala liyi-one, aba bantu funeka badlale boyi-4,000. Umntu nomntu udlala i-5 minutes, ngeli xesha iphele nalaa 5 minutes uyibhola uyibambe kayi-one, uyayibona. Emva koko ithi ikhowusha okanye mhlawumbi loo nantsika loo selector ithi ayikubonanga ube uyiplay good qha nje ilishwa lakho ibhola uyibambe kayi-one, uyayibona. So mna ndaziyekisa iiplayer zam ukuyithi maziye kwinantsika kwi-open trial, uyayibona. Yona funeka kubhalwe ileta iaseswe for iveki, ndibe phaa ndihlala ehotele phaa, uyabo, uyabo, ndihlala ndiphole kamandi. Ngelo xesha ndifuna uya ebaleni nje ndiyoyibukela nje laa player yam, uyayibona, ndiphinde ndibuye ndihlale phaa enantsikeni, uyayibona. Apho ndiya khona apha kwi-challenges, xa ndisayiplaya phaa kwinantsika kwi-assessment funeka ndikhwelise mna, funeka ndikhwelise iplayer, uyayibona. Uba siye itim eseKapa funeka sibheke eKapa, uba yitim eseDurban funeka sibheke eDurban, uba ePitori funeka sibheke ePitori, uba yiLimpopo, uyabo, iLimpopo funeka uphindaphinde ukhwela. SowuseJoburg funeka uphinde ukhwele futhi ugqithe, you understand. Yeyona nantsika itsala kakhulu iLimpopo, uyayibona. Apho funeka inoba ndikhwelise mna ndikhwelise neplayer and nalapho xa ufika phaya funeka ufike ulele, ulale, uyayibona. So zonke ke ngoku ezo nantsika funeka intoba ziphume epokothweni yam. Mna akho ofisi mna ndingakhange ndayihamba apha lokhal, kwezi ofisi zilapha lokhal, akho ofisi mna ndingakhange ndayihamba but kunzima uncedakala. Akho ofisi ndingakhange ndayihamba. Ndiske ndikhethe kwa aba bantu banebhizinesi. Bakhona abantu abanebhizinesi ndiyokhala kuye. Bakhona omnye athi, hayi maan Brian, maan ndiza kuncedisa nje apha kwitransport, uyayibona. Ibisenzeka ke loo nto leyo before iCOVID kwaba bantu banebhizinesi, uyayibona. Ndikhale kwa, hayi ndiza kuncedisa itransport, hayi mna ndiza kubhukhela, ndizawubhukha plus nenantsika nee-meals ehotele, uyayabo, ezaa ntsuku uzawube uphaa nenantsika, uyayabo, neplayer, uyayibona. So abanye abantu bebekwazi undincedisa, uyabona, ngaloo ndlela before COVID but after iCOVID yaphela naphaa kubo because bandixelela into yoba emva kweCOVID ibhizinesi ngoku ayisahambi kakuhle. Sendithetha ukuthi ngoku emva kweCOVID ndisokola kakhulu, andifuni uphosisa. Ngeli xesha iyenzeka laa nto, uyabo, ndithi ndiseDurban ndiselaa plane sendiphaa kubekho itim eseKapa, Brian maan, uyabo, sifuna iplayer ethile. Ndithi ndiseDurban apha, ithi xa usuka apho suka apho uze straight eKapa uzise iplayer ethile enantsikeni, uyayibona. Uyabo ndisuka phaa kwenye iprovinsi, funeka intoba ndisuke kulaa province ndingezi nakweli cala lase-Eastern Cape, ndifune ndigqithe ndibheke eKapa. Xa ndifika phaya ezinye iitim shem ziyakwazi usebenzisana nam, uyayibona. Uyabo, zindicingele zithi, Brian, hayi maan kwicala le-accommodation, uyayibona, sizayithatha le boy nokho itim inayo i-accommodation sizawuthatha but kodwa umntu ozoaseswa esingekamsayini umntu asikwazi umfaka kwi-accommodation, ngumthetho wee-teams ezikwi-P_S_L noma . Uba ukasayinwa awukwazi uba bakuthathe bakungenise e-club house, funeka bakungenisa phaya xa sowusayinile but ezinye ziba nenceba kuba ndisebenzisana nazo kakuhle. Zithi, hayi maan Brian, sayithatha yona iplayer sizayinika indawo yolala, uyabo, uzibhukhele wena wedwa, uyayibona, uyayibona, kufanele kube bhetere, uyayibona. Sendithetha ukuthi ndiyayifumana i-challenge kakhulu, uyabo, apha financial, uyabo, andinasapoti, andinasapoti. Ngeli xesha funeka ndise iplayer, uyayibona, ukubona uba ngenyanga enye ndiyakwazi uya funeka ndibheke kwiiprovinsi ezintathu ngenyanga enye, uyayibona, uyayibona, and andisapotwa. Ngeli xesha kube nzima enye ndiyokwazi uyofikelela phaa, ndithumezela iplayer yodwa but befuna uba ayenzeki loo nto leyo because ngeli xesha iplayer xa iya yodwa phaa, aba bantu baselektayo xa bengandiboni iyiplayer yodwa, uyayiva, iyakwazi into yoba ii-results ze-assessment zingahambi ngendlela, uyayibona, kuba kaloku andikho mna, uyabo, abekho lo mntu bamonqenayo, uyabo. Kanti xa ndikhona, uyayibona, ndikhona phaka, uyabo, uyabona, uyabo, nam ndikhona ebaleni bendibona, kwinto yonke abayenzayo banalaa nto uba eyi awufuneki sidisaphoyinte uBrian because sisebenzisana naye, uyayibona. But xa ndingekhoyo ndise iplayer yodwa
ngenye ixesha iplayer yam ingambi kakuhle, uyayibona, bayithatha amatshansi kuba ke ndingabonakali nam, uyayibona. So andithandi iplayer yam izihambele yodwa, uyayibona. Ayibonakalisi nobuprofessional loo nto leyo. Iplayer yakho mayihambe yodwa uyi-agent. Funeka iplayer yakho ngalo lonke ixesha noba ivelelwa yingxaki ngaphambili, funeka ivelelwe yingxaki ukhona. Not uba mhlawumbi ibe indiripotele efowunini uba ndivelelwa yingxaki ndibe mna ndingekho, ndingayifumani laa nto yona iyifumanayo. Uba siyasokola masokole sisobabini, uyayibona, ingasokoli yodwa. Sendithetha kwicala ke lesapoti, yeyona cala ke ndibethakala kulo, lelona cala ndingasapotwa kulo. Apha mna eyona agent i-qualified apha kule region yethu yaseChris Hani ndim. Apha e-Eastern Cape i-agent equalified sisibabini apha e-Eastern Cape esiqualified, uyayiva. But kodwa ndikuxelela mna kuba nzima. Kwezinye iibhizinesi ndike ndiye ndithi njenge-agent equalified eneyaziwayo apha e-Eastern Cape enceda ii-players zase-Eastern Cape zibe sendaweni. Ndicela ke ngoku mhlawumbi just i-attire, uyabo, i-attire kwenzela uba iiplayer eziphantsi kwam zinxityiswe yibrendi yakho, uyayibona. Ukuzibona ezinye ii-players mhlawumbi zasemarhawutini ubone uba unxityiswa nguPuma, unxityiswa nguAdidas, uyabona, ukwenzela nje umzekelo, uyabona ibrendi, uyabo. Ubone kwaTeki kwantoni yabo yonke into yakhe, uyabona, yeyalaa brand, uyayibona. Mna ndayenza ndayincama e-Eastern Cape loo nto leyo. So akukho khampani ndingahambanga kuyo apha e-Eastern Cape, akukho khampani ndingahambanga kuyo apha eChris Hani, inintsi isapoti. Ndayincama sento yoba yitshelenji yam kwicala lesapoti. Isapoti ayikho e-Eastern Cape, ayikho kule area yaseChris Hani, ayikho eWhittley C, ndayincama. Okay, so ungathini mhlawumbi imessage yakho kubantu baseWhittley C? Kubantu baseWhittley C, uyabona iWhittley C, uyayibona le nto kuthiwa igolide? Igolide uyifumana phi? Iphuma phi igolide? Igolide uyifumana apho ubungakhange wacingela khona, uyayibona. IWhittley C ziindawo, benditshilo nakuqala, ziindawo bezingakhange zavela emephini yaseSouth Africa kwisport. But now iWhittley C ithe yaziwa ngabani? NgoSinothemba. Basebaninzi kooSinothemba basebaninzi abantu abadlala kulaa level kaSinothemba apha eWhittley C. Sendithetha ukuthi abantu baseWhittley C bangazideleli, not kweli cala lespoti kuphela, kwakweli cala lenantsika bendilithetha loo nantsika loo nantsika lokwenza ii-films, uyabo. Sendiba apha e-Eastern Cape italente ifele apha e-Eastern Cape. And ke nditsho kwezi province ndihamba kuzo ndithi if ufuna italente ibheke e-Eastern Cape. Loo nto andiyiphosisi, sendikuthi masingazideleli e-Eastern Cape. Apha e-Eastern Cape bekunabantu kuqala besithi xa ulapha e-Eastern Cape sowunetalente, hayi suka loo nto yakho izawuphela nje. Kudala besitsho, athi umntu ebeyiplayer egudi kodwa uphelele phi, uyayibona. Abantu ubone abanye abantu bayithetha kuba betyhafisa aba bantu banetalente, uyayibona. Aba bazixelelayo uba ngomso nangomso omnye angaphuma ethivini. But kodwa uSinothemba ndiyithandile into yoba ibe yiplayer yokuqala edlala ku-P_S_L, yaphuma ethivini, yabonisa ke ngoku nabanye abantu ukuthi tyhini uyakwazi uhlala apha enantsikeni eWhittley C, uyakwazi uhlala apha kule ndawo ixwebe ngale ndlela but kodwa sikubone ethivini. Zinto ezenze sendiba abantu base-Eastern Cape afuneki bazidelele, abantu baseWhittley C afuneki bazidelele. Italente ikhona apha, sikhona umsebenzi wethu, yabo, ukusapota abantu abanetalente, yabo. Sengadlala ibhola sekweli cala lakwaSkill, uba ngaba unetalente kwaSkill, sidibana nam ndikrwece because ngumsebenzi wam ukuthi manditheni, mandincedisane nawe ukwenzela uba ngomso nangomso omnye sikubone ethivini. Kuzo zonke kule khombo bendikubalela yona nakweli cala kunabantu apha abaziimbongi, kunabantu abaziimbongi. Umzekelo, mna ndiyayifumana i-invite, uyayibona, epalamente xa kuvulwe ibhisho, uyayibona. Nakwezinye iifangshini endinantsikwa kuzo, endi-invayithwa kuzo, kunabantu ababongayo apha endinokwazi uhamba nabo kumatheko anzima aphuma ethivini, uyayibona. Imbongi yethu ayithetha uba imbongi ukuze kubekho imbongi yasepalamente evela epalamente yimbongi yaseJoburg, funeka ube ngumntu waseJoburg.
Nomntu walapha uyakwazi abonge aphume phaa epalamente. Sendithetha ukuthi abantu kweso skili unaso susidelela, kweso skili unaso susidelela, dibana nabantu abanjengathi because mna akho nto ndiyenzayo. Ngoyena msebenzi wam ukuthi mandincede abantu noba ukweyiphi wenza eyiphi into, noba wenza eyiphi kwezi zinto bendizibala, dibana nam ndijonge ukuthi ke ngoku mna ndingathatha eyiphi indima ekuncediseni wena ukuthi wena mayitshintshe impilo. Into endiyifunayo abantu bakuthi masingaleqi ii-drugs because thina sinalaa nto uba abantu batya ii-drugs kodwa asibancedisi. Aba bantu bonke abenza ezaa nto ngabantu abaneskili, ngabantu abanetalente aba bantu, but bafuna thina ukuthi masibasapote because ngoku asibaniki sapoti qha siyabagxeka uba abantu basebenzisa ii-drugs, abantu basebenzisa utywala kodwa asibaniki sapoti. Masisondele kubo sibasapote ngokwesaa skili, ngokweskili abanaso ukwenzela uba babe sendaweni. Into esiyifunayo kukuba masitshintshe iimpilo zabantu bakuthi ukwenzela uba xa kutshintsha iimpilo zabo abantu bakuthi kuzawukwazi notshintsha imeko yeefemeli zabo ngenxa yabo, mhlekazi wam. Hayi, xa siyivala ingaba mhlawumbi silindele ntoni kwiprojekthi yakho okanye kwi-NPO ukusuka ngoku ukubheka phambili? Mhlekazi wam, ndizame nje ukunantsika nje ukukrobisa. Ndizame nje ukukrobisa nje mhlekazi, uyayibona. Ndithetha nawe nje ngoku zikhona iiprojekthi. Ndiyikrobisile ke lena bendithetha ngayo, ezaa visitors, ezaa actors zizayo. Yiprojekthi leyo esiyibambileyo kuba ndisebhizi ngoku, sekukufutshane phambili ukuthi ndifumane le funding, uyayibona, ku-NEC ndiyicelayo ezawuthi incedise le projekthi bendithetha ngayo, uyayibona, ukuthi yenzeke, funeka yenzekile. Kwakulo nyaka nje njalo kulo 2026 sinenantsika sineeprojekthi ezinkulu kule ndawo apha eWhittlesea because kaloku injongo yeyokuba mabancedakale abantu baseWhittlesea. Abantu baseWhittlesea injongo yam ukuthi mabancedakale. Le NPO ndiyimisele ukuthi mayizonceda uluntu lakuthi laseWhittlesea. Ndibhizi mhlekazi, ndithetha nawe ndibhizi nangoo-public works, ndibhizi uyandithembisa u-public works. Ndifuna umhlaba, ndine-investor from Joburg, ziphume izithuba zithi, Brian, ngenxa yakho sifuna ukuza eWhittlesea sizophucula iWhittlesea, sifuna uza eWhittlesea sizotyala imali eWhittlesea. Kunenantsika ndineveki ndifumene ezinye ii-investors from enantsini eDurban. Brian, sifuna ukuza eWhittlesea sizophucula iWhittlesea. Ezona projekthi zinkulu ezifunwa zezaa nantsi ii-investors bafuna ukuzomisa i-mall eneeshophu eziyi-120. Sine-shopping centre esinayo apha entsha enoBoxer, uyayibona. Noko isivisa kamnandi, abanye abantu bade bayibize wrong bathi i-mall, uyabo, ayo-mall leya, just a centre, shopping centre because ezaa shop azigqithananga nakwi-5. Ayo-mall ke indawo eneeshophu ezingagqithananga nakwi-5, uyabo. Qha nje abantu bona baye bayibhuda bathi i-mall, just a shopping centre. But now siyiWhittlesea sisanida i-mall. So yeyona projekthi eyephupha lam, noba ndisengcwabeni, yeyona nto ndiyifunayo indim ke ngoku isiqu ndinguBrian. Ndithi apha eWhittlesea ndifuna i-mall ezawuza ngegama lam, ezawuba neeshophu eziyi-120. Ngoku ndifumana eyesibini i-investor phezu koba ndine-2 years back ndafumana eJoburg i-investor. So nangoku zimbini zingxamile zifuna ukwenza i-mall, zifuna ukwenza inantsika i-student accommodation kuba sineWalter Sisulu University futhi sinabantwana abasuka kwezinye ii-province abazofunda apha. Kulaa process yomntana efika engekarejistarishwa, uhlala apha akanandawo yokuhlala and ubone ukuthi abantwana babantu abekho seyifu.
bahambe becela indawo yolala. Abanye baba sisisulu sabantu abadlwengulwayo ngenxa yokuthi le yunivesithi yethu ayinayo i-resident eyeyayo, ayifani nezinye iikhampasi zaseUSA. Only iKomani ayinayo eyeyayo i-resident. So now kunantsika emaKomani nalapha emaWutlisi kuhambe kurentwa. So ezi investors zithi Brian si-willing thina ukuzokwenzela iWalter Sisulu University, the campus yaseKomani, i-res, le nto kuthiwa yi-res. So zezo projekthi zinkulu ezifunwa zii-investors ukuthi mazize apha zizise ezo projekthi zinkulu. Because into efunekayo kufuneka into yoba kubekho i-mall, ecangkwemall kubekho i-res. Awukwazi uba ne-res kungekho mall ezawuba close to iNantsika kule res. Abantwana kaloku abayo besikolo kufuneka into yoba basuke apha eNantsika res bahambe ngeenyawo babe sebengena apha emall. Yile nto ngelinye ixesha ubone uba iba yitshelenji noba bahlale wathi umntu sehlala apha eVetlisa amane ewutheni funeka akhwele abheke emamall emaKomani. Ngelinye ixesha aphele emane eyovizithela iitshomi zakhe zona ezineres zaseKomani. Ngenxa yantoni? Ngenxa yokuthi apha kweli cala asinamall. Uyayibona? So ke ziiprojekthi ezinkulu endizijonga kangoba ndibhizi ngumcimbi womhlaba. Nangoku ndiyamemeza uba ngaba kungakho umntu apha around eWutlisi onomhlaba, abe nomhlaba loo mntu okanye noba yifama, athi nantsi ifama singanithengisela. Ii-investors zi-willing ukuyithenga, zingayithenga nangomso zize zizothenga loo nantsika loo fama, zizothenga loo mhlaba ukwenzela into yoba zifuna kwakulo nyaka zibe ziyaqalisa ezo projekthi zikhulu. So ziiprojekthi ezo eziziswa yile NPO. Yile NPO ehambayo etsala ii-investors. Investors yizani ukutyala. Investors ndithendeni, yizani eWutlisi nizawutyala, yiza noinvesta apha eWutlisi ukwenzela uba kuzawutshintsha impilo yabantu baseWutlisi. Because ngelinye ixesha singakhala, hayi ii-drugs zaninzi abantu batya ii-drugs kwatsha kwacima abantu baNantsika. Abanye abantu yazi besenza ezaa nto zirongo benziwa nazizitresi ezi. Benziwa nazizitresi. Yazi indlala iyamenza umntu imtshintshe ubuyena aphele engomnye umntu ngenxa yendlala. Uyayibona? Xa kunothi kubekho ezo projekthi apha kubekho i-mall eneeshophu ezi-120, bangaphi abantu abanosebenza baseWutlisi? Bangaphi abantu abanosebenza baseWutlisi? Le nto sikhala ngayo apha abantu baqhekezelwa izindlu batheni, uyayibona? Singatsho ezaa nto asithi uba zingaphela but zingatsho zinciphe ezaa Nantsika because kaloku akho bantu balusi, akho mntu ungazusebenza, abantu basemisebenzini. Aba bantu benza ezi zinto ezirongo ngabantu abalusi abangenanto yokwenza, ngabantu abalambileyo. Umntu aphele esona afune nje into encinci uba makathengise afumane loo senti ngento iyayenza nendlala loo nto leyo. So ke zizinto ezilapha apha kum endimcelayo uThixo ukuthi yonke le nto andenzeli mna. Ukwenza kwale NPO injongo yam ayikokutyebisa mna okanye ukuphucula mna okanye ukuphucula ifemeli yam, kukulungiselela umntu omtsha, umntu omdala waseWutlisi ukwenzela uba kutshintshe iimpilo zabantu bakuthi. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.